Im kaki ñe ejako music kwōmaroñ wōnṃaanḷọk. Etke juon al in kabuñ. Koṃṃool tata. Ke ear itok ñan ijin, kwe ilọk ilo etan kabuñ an e. Ke ear itok ñan ijin, kwe ilọk ilo etan kabuñ an e. Ke ear itok ñan ijin, kwe ilọk ilo etan kabuñ an e. Kabuñ an e, Kraist Irooj. Ke ear itok ñan ijin, kwe ilọk ilo etan kabuñ an e. Ke ear itok ñan ijin, kwe ilọk ilo etan kabuñ an e. Ke ear itok ñan ijin, kwe ilọk ilo etan kabuñ an e. Kabuñ an e, Kraist Irooj, ej Irooj. Ej Irooj. Ke ear jerkakpeje jān mej im ej mour wōt, bukwelōlō im kabuñ ilo otemjej ren nebar bwe Jisōs Kraist ej Irooj. Oh, this King Jesus, oh, this Emmanuel is King in King, Irooj in Irooj, ijura an jān kiiō ñan indeeo, inaaj nebar e im ñan indeeo, inaaj Irooj ippān im ñan indeeo, inaaj Irooj ippān. Irooj Jisōs, koṃṃool. Koṃṃool Irooj. Ij ba kōmin rọọl ñan e. Kōmin rọọl tok ñan e. Irooj Jisōs. O Jisōs. Aet Irooj, koṃṃool. Bwe ewōr jilu unin jar ko ikōṇaan liṃaantak ñan kōjeañ, kōjeañ en jar kaki. Unin jar juon. Jen jar kōn elōñ nañinmej ko rej waḷọk ñan kōj. Wōt jet iaan nañinmej ko epen aer pād ilo mour an armej ej piba in me elukkuun ḷap an armej bōke, piba im pokpok. Im unin jar kein karuo. Jen jar kōn ro nukūd, ro nejid, rej itōn bōro ippād im jeir ilọk jān jerbal kein an Anij. Ro me rej itōn bōro, ro nejid im rej jañin itok ñan lọmọọr. Im elōñ kōrā ro rej luji waan mour ko aer. Im unin jar jilu. Jen jar kōn juon jikin ad jar. Wōt eklejia in, jeḷā ke Baibōḷ ej ba inaaj kallikak eklejia naan ko aer. Inaaj kallikak eklejia im aor ko an etiej reban anjọ. Im jejeḷā ke Anij eo ear kōṃṃan bwe jen jerbal ñan e, eḷaptata ilo ad pād ijekein im ettoḷọk jān jokwe jikin. Im eban likjab ej juon Anij eo me eṃool kōn kalliṃur ko an. Im āinwōt an rikaki in ba, jenaaj 30 minit ad ippān doon im jar kōn men in aikuj kein iar kwaḷọki. Bwe ijo kwōj pād ie, ilo juon iien eo me elukkuun eṃṃan im jet iaan awa ko me ej ba jen kijenmej ilo ad pād im jar ilo awa kein, ilo jet iien ko me tōmak, jet iien ko me relukkuun rej kōṃṃan bwe jen uraakḷọk ilo im tōpar tūroon in jouj eo an. Ñe jen wōnṃaanḷọk wōt im jar ippān doon. Bwe epeḷḷọk iien in ñan men in aikuj ko an būruōd. Ñe ewōr aṃ men in aikuj ilo awa in. Eṃṃan, koṃṃool tata Jokabed kōn aṃ kōpeḷḷọk jidik iien eṃṃan. Ālikin minit kein me kōj kar bar eñjake an Anij bar lotok kōj im kōjeraaṃṃan kōj ijoko jej pād ie. Kaṃṃoolol Anij ilo jimarok in rainin aet ibar koba wōj ippemi āinwōt jet juon ri-aikuj. Ilo jimarok in rainin bwe share aikuj an baaṃle. Ṃokta jān aō wōnṃaanḷọk wōt im share, ikōṇaan riiti tok eoon eo eṃṃan an 1 Jon 5 jebta kab 14 eoon. Ej ba, im eñin peran eo ippād ñan e, bwe eḷaññe jej kajjitōk ippān kōn jabdewōt men eo ekkar ñan ankilaan, ej roñjake kōj. Im kaṃṃoolol Anij bwe jet ko jekar jar kaki ilo jimarok in rainin, ilo juon jikin ettino, kiiō ikōṇaan bar bōk lōñtak im wanlōñtak im kajjitōk kōn aikuj in an baaṃle in kōn ledik eo nejimro eo me eṃṃanḷọk an pād, eṃṃanḷọk an ṃōñā. Im rainin ak raan eo inne ekar lukkuun juon eṃṃan an Irooj ekar waḷọk ñan e, eḷap an kōmaat men eo kijen, juon bato im ñan jino kiiō jeḷā kōmaate juon bato. Kobaḷọk ilo men in im taktō ro rej monitor im kōjparok wōt mour eo an. Jinen baaṃle ej bar rọọltok rainin im jar kōn trip eo an bwe Irooj en kōjparok e an jepḷaaktok ilo jimarok in rainin. Jejeḷā ke Anij en kōjparok, pād ippād ilo ad diwōjḷọk im an deḷọñtok āinwōt kalliṃur kein an. Ij tōmak ilo jar an ro ruwānōk im ñe jej koba ippān doon im kotak doon ilo jar. Bar juon alen, Jokabed, koṃṃool tata kōn aṃ kōtḷọk jidik iien eṃṃan bwe jen itok im kwaḷọk bwe jejeḷā ke jar ej lukkuun waḷọk tōprak in ad jar im kūr ñan e. Koṃṃool wōt kōn aṃ kōtḷọk jidik iien eṃṃan. Enaaj keememej men in aikuj in an ri-pālle in jepād kōn ajri eo nejierro. Ñe baj ña eo ña ij lukkuun tōmak Anij eban likjab. Ej peḷḷọk wōt. Okay. Bar juon alen ṃool ñan aolep. Kaṃṃoolol Jemedwōj ilañ ilo an bar kaetokḷọk ad mour im eroñ in tōpar ilo awa in ñan ad bar kobatok ippān iṃaan mejān ilo iien in eṃṃan ñan bar bōktok men in aikuj in an baaṃle in, ñan bwe jen jar kōn ro nukumro, ro jeimro im jatimro, im baaṃle ko amro, jiṃor im rej jañin leḷọk mour ko aer ñan Irooj. Im elōñ ro raar mour ñan e ak eṃōj aer bar oktak ñan e, oktak jān e. Eñin ej aikuj amro bwe jen jar kake. Men in wōt, koṃṃool tata Sister Jokabed. Ṃool kōrā in, jenaaj keememej men in aikuj in an kōrā in tikōn in jined ilo an jar kōn men ro nejin rej jañin itok ñan lọmọọr. Peḷḷọk wōt. Bwe ña eo juon ewōr aō men in aikuj. Men in aikuj eo an būruō kōn an ruo ḷeo nejū erūtto. Eṃōj an joḷọk an mour ñan Irooj. Ij jab jeḷā ta unin. Anij wōt emeḷeḷe. Eñin wōt bwe ña in jar kake bwe Irooj en jipañ e ilo an ṃōjṇọ. Ke ej call tok raan in Jādede eo bwe mama, jar wōt kōn ña. Iar jab ekajete im aolep men. Ij ba, iar ba wōt ke kwōj kōṇak eṃṃan ak juon iien juon raan kwōnaaj lo nana in mour ṇe aṃ. Jab jeḷā ta ṇe ak Anij wōt emeḷeḷe kōn mour ṇe aṃ. Men in aikuj eo aō in. Juon eo ebaaṃle. Im eṃōj an bar ukot mour eo an. Anij eban likjab jān unin jar kein ad. Men in aikuj eo aō in. Bar kein karuo, jar kōn bōran baaṃle. Juon eo ewōr an ṃōjṇọ. Kōmak ke ñe enaaj kalimjek wōt Jisōs, okay, aolep men renaaj eṃṃan. Eñin wōt bwe jen jar kake āinwōt jet ro me rejaje. Ñe ewōr aṃ men in aikuj ej pād wōt ilo būruōṃ, jemaroñ ke kwaḷọk ilo juon kakōḷḷe anbwijmaroñ im eṃōkajān bōke jān ro jet. Koṃṃool. Kwe imaroñ ke kile sister in, Angelina, bwe en wōnṃaanḷọk kōn men in aikuj kein raar waḷọk. Angelina, wōnṃaanḷọk wōt kōn men in aikuj kein im jar kake. Koṃṃool. Eṃṃan, jen wōnṃaanḷọk wōt im jar ippān doon. Ilo aō tōl kōj, jen jar. Jeova Anij Ḷapḷap, Jemem ilañ, kōmij pād wōt ilo awa eṃṃan. Eñin ej mālu iṃaan mejaṃ Irooj. Kōmij kaṃṃoolol eok jān jinoin in ñan kiiō, kōmij tōpar tok ṃōttan in kein karuo ilo iien in aṃ Irooj. Kōmij jab jejjeḷọk jān am pād wōt im kile eok, kautiej eok, nōbar eok Irooj, aolep utiej, nōbar rej ñan kwe Anij Jemem ilañ. Kōmij koba ippān doon ilo awa in ilo am bōkḷọk joḷọk mour kein am iṃaan mejaṃ Irooj. Kōmij ṃool in ke Irooj kwō juon Anij eo eḷap im kwōjarjar. Anij eo ej tōl ḷọk in bwe en bōk aolep utiej im nōbar jān armej ro an. Kōmij kaṃṃoolol eok kōn aṃ kaitokḷọk am mour bwe kōmin tōpar tok awa in. Juon awa eo Irooj im kwaar juon alen kōjenolọk ñan armej rein aṃ. Kōmij pād wōt ilo am kaṃṃoolol eok kōn men otemjej, iien otemjej Irooj. Jeḷā ke aṃ wōj pād ilo waan Zoom in ilo awa in Irooj ej kōn karōk kab plan ko aṃ ñan mour kein am. Eḷaptata eñin ej kōṇaan eo aṃ Irooj, im ej buñ būruōm kake ilowaan ro ilo ānbwin eo aṃ juon wōt ippān doon im koba ippān doon barāinwōt. Kōmij kaṃṃoolol eok kōn mour an karijeram eo im ej tōl kōm ilo jibboñōn in rainin. Jokobed Irooj, kōmij jar im kajjitōk bwe Irooj Jemem ilañ en kwe eo kwōn jipañ e ioon e kōn aolep an aikuj. Eḷaptata kadedeḷọk tōre in jerbal ko aṃ ilo e im ankilaaṃ Irooj en alikkar ilo mour eo an. Kiiō kōmij itok kōn aikuj kein Irooj im eṃōj kōllaajraki jān rein karijeram. Eṃōj aer kaalikkar kōn ke ewōr tōmak ke Irooj Jemem ilañ jabdewōt iien kōmij itok im kwaḷọk aikuj ko am, kwōj roñjake. Irooj kwōj roñjake. Barāinwōt ej buñ būruōm jabdewōt aikuj ro ak jilu iaam ioon laḷ kōmij errā kake. Im eñin ilo awa in kōmij tōmak Kōmij lōke eḷaptata kōjatdikdik kōn kwe Irooj. Ke eñin ej ijo kōmij itok kōn aolep eddo ko am. Im eñin ej ijo kwōj letok ñan kōm kaejmour, eḷaptata uwaakin jar ko am, Anij Jemem eo ilañ. Ṃokta, kōṇaan kajjitōk Irooj bwe kwōn karreoik mour kein am bar juon alen. Ṃokta jān am kepaak ṃaantōr in kajjojo am ekwōjarjar. Bwe kōm Irooj kōmin kwōjarjar ilo am kepaak wōj eok Irooj. Ke eñin ej kōṇaan eo am. Kiiō kōmij itok ṃokta kōn aikuj an rikaki in jemem Irooj. Ilo an kar bōklōñtak kajjitōk in an baaṃle in Irooj, eddo in jān ak ilo awa in. Kōm jeḷā ke aiboojoj eo am Irooj ej alikkar ñan ajri in. Kōm jeḷā ke kwō jāmin likjab. Kōnke Anij Jemem eo ilañ, kwō juon Anij eo ej tiljek im ṃool kōn kalliṃur ko an. Kwōj ba bwe kwō ban kōtḷọk bwe kōmin make iaam. Im eñin kōmij lo Irooj ilo am pād ippān ajri in jān raan juon ñan kiiō. Elōñ naan in kōnnaan ko reṃṃan im kōmij roñ kaki ilo an ḷap oktak lōñ wōnṃaanḷọk ko. Kōm jeḷā ke men kein otemjej ej jibwe kōn juon im juon, ak ej kōn kwe im kajoor eo aṃ. Kōnke kwō juon Anij in kaejmour. Kwō juon Anij eo Irooj im ej lo būruōm im ej lo aikuj ko am iien otemjej. Jabdewōt iien am kūr ñan eok. Kōmij kajjitōk ilo awa in Irooj im jar im akweḷap kōn complete healing eo aṃ. Pād ippān niñniñ ilo awa in Irooj. Jipañ ṃaṃa im baba in an rein ilo baaṃle in jiṃor Irooj. Kakajoor er bar juon alen Irooj im kaalikkar ñan er raan otemjej. Ke Irooj kwōj pād wōt ippāer, kwōj aọroñ aer jar. Im Irooj kwe eo kwōnaaj bōktok kaejmour. Kōmij aje wōj aikuj in Irooj im errā wōj ippāer ilo wōt āt etan Nejiṃ Jisōs. Kōmij jar kōn kōrā in rikaki eo jinem ilo an jepḷaaktok ilo mejatoto Irooj, kōm jeḷā ke ejjab jet iaḷ ko rekaddu. Kōmij aje wōj trip in an bwe kwe eo kwōn kōjparok an jepḷaaktok Irooj. Jabdewōt ṃakūtkūt aikuj ko aer ilo aer pād ilo utaṃwe in ak ilo aer pād ilo eddo kein aer Irooj, en kwe eo Irooj kwōn kōpeḷḷọk peim im jipañ kake ilo wāween ko rekkar ñan kōṇaan eo aṃ bar juon alen. Kōmij kaṃṃoolol eok kōn aikuj an kōrā in tikōn Meidik Irooj, aikuj eo emakijkij an itok kake. Kōmij errā wōj ippān. Āinwōt ke eñin ej eddo ko am bwe kōmin jar kōn ro ilo nukun ko am. Kōmij jar kōn rein nejin, rein wōt ro jet ilo baaṃle eo an Irooj ilo aer jañin lewōj mour ko aer ñan kwe. Jar im kajjitōk bwe Anij Jemem eo ilañ kwōn tūriaṃo kake er ilo aṃ kūrtok er ñan jerbal in aṃ. Ijin im kwaar barāinwōt kūrtok kōm ñan e Irooj bwe kōmin mour im kōṃanṃan ankilaṃ. Tōl ilo būruon baaṃle kein aer Irooj. Eḷaññe ewōr men in kapañpañ ko, en koṃ rej bōbōraik er Irooj jān aer kōṃṃane kāālōt in eṃṃan. Irooj en kwe eo kwōn bōkḷọk aolep men kein im kōtḷọk er bwe ren maroñ in kōṃṃane juon kāālōt eo eṃṃan ilo am jar im akweḷap kake er ilo awa in. Kōmij aje wōj baaṃle in an Jokobed Irooj. Kwōj roñjake ejjeḷọk juon men kōm armej meḷeḷe kake. Jeḷā ke karōk im men otemjej rej itok jān kwe. Elōñ iien kōmij etal im utiejḷọk būruōm, kōṃṃani men ko im rej jab kabuñ būruōm barāinwōt. Kōmij jar kōn brother in am Irooj bwe kwōn bar juon alen tōl ilo būruon jipañe aolep men ko ṃōj iooni. Bwe Irooj Jemem ilañ kwe eo kwōn kajepḷaaktok ñan jerbal in aṃ. Aikuj ko otemjej ilo būruōm kōmij aje wōj ñan eok. Jeḷā ke men otemjej Irooj rej kāālwaan iṃaan mejaṃ. Kwōjeḷā ṃokta jān an naaj wōtlọk jān lọñiin barāinwōt. Kwōj lo būruōm im eddo kein am, eddo kein an eklejia, aikuj kein otemjej me kōm ar jab kaalikkari. Kōmij jar āindein im kajjitōk ilo etan Nejiṃ Jisōs. Kōmij jar im ba koṃṃool otemjej Irooj. Amen. Koṃṃool tata. Ṃool Angelina, naan in jar ko aṃ. Bwe iban bar bōk juon iien aetok. Ṃokta jān aō kōjepḷaak ñan rikaki in jemed ñan an kaṃṃoolol Anij kōn juon iien ilo ad bar koba ippān doon itok iṃaan mejān Anij. Kwaḷọk ke kōj ri aikuj, kōj ri ṃōjṇọ. Juon iien eo me karōk ilo pepe eo an. Āinwōt im ejjeḷọk ilo ad itok ilo awa kein kaṃṃoolol e. Im rikaki koṃṃool, jar wōt kōn baaṃle ilo aer mour im jerbal ilo iiō in 2026. Ilo jet ro me rej mour ñan Irooj ilo raan kein reiiet. Ke lewōj wōt jeraaṃṃan im koṃṃool. Kōjepḷaak wōj. Ṃool tata, Sister Jokabet, kōn juon tōl eo elukkuun eṃṃan ilo jimmaroñ in rainin. Jej bar kile an Anij kōjerbal eok im bōktok awa in eṃṃan jimmaroñ in rainin bwe jen bar lukkuun kōttāik kōj im bōk kōjeraaṃṃan in jān e ilo jimmaroñ in rainin. Kōjeañ naaj al ippān doon ṃokta jān ad bar koba ippān doon im jar im ajeḷọk rainin. Jen leḷọk juon nōbar eṃṃan, kaṃṃoolol Anij kōn eṃṃan kein an relōñ, eḷaptata an kar pād ippād im roñjake kōj ilo jimmaroñ in rainin. Ij nene ña ainikien nōbar etaṃ, ij kotak pein ñan eok raan otemjej, item kobrak eō Irooj Jisōs en āindein, lọñ eō ej kwaḷọk ñan eok nōbar etaṃ. Al im alleluia, alleluia, kab un im nōbar etaṃ. Al im alleluia, alleluia, kab un im nōbar etaṃ. Alleluia. Jouj wōnṃaanḷọk wōt im jar ippān doon im ajeḷọk rainin. Ṃakūtkūt ko ad iuṃwin rainin kab kōjparok eo an ioon mour kein ad. Eḷaptata jouj im bar jar kōn doon ro jeid im jatid ilo nukun tōmak ilo an naaj bar wōnṃaanḷọk wōt im jelṃae juon raan eo im ḷap ñan kōj. Anij en pād ippād. Jen jar. Bar juon alen Anij Jememej ilañ, kōmij kaṃṃoolol eok ilo jimmarok in rainin kōn juon iien eṃṃan. Kaṃṃoolol eok kōnke kwō kar pād ippem ejjeḷọk kajjitōk. Āinwōt an naan ko aṃ katakin kōm bwe ijo ruo im jilu rej kweilọk ilo etaṃ, kwōj pād ioḷapem. Meḷeḷein bwe iien ko aṃ Anij im iien in ej aṃ. Ṃokta jān aṃ kar itok, ekar baj wōt āindein bwe iien ej aṃ. Kwōj Anij in iien, aolep iien ko eṃōj aṃ karōk itok ñan kōm, eklejia eo, rej aṃ Anij. Kōmij honor iien kein aṃ kōnke kwōj pād ilo iien kein. Kōm jeḷā ke kōmij jab itok ilo kajjidede. Kōmij jab itok ilo wāween imminene. Ak kōmij itok kōnke kōm meḷeḷe ke Anij eo ej Jetōb, kōmij mour ñan e. Kōmij itok ilo am kappukot eok kōn tōmak in im kōjatdikdik in kwō pād ñan am roñjake. Anij Jemem ilañ, ewōr unin iien kein reṃṃan. Jān jinoin am kar itok im kobatok ilo iien in, kōmij bar eñjake aṃ bar kakāāl kōm. Kōmij bar eñjake aṃ uñūr kōm. Men eo eṃṃan in kwōj uñūr kōm ilo iien kein. Jet iien kōmij jab maroñ ṃakūtkūt, kōmij jab maroñ control e kōm iṃaan mejaṃ. Elōñ emotion ko rej bōk kōm im kaalikkar ke ewōr juon Anij emour. Im kōmij kaṃṃoolol, kōm rūtto Anij, kwe eo koutiej. Im aolepen men ko kōm ar kōṃṃani ilo jimmarok in rainin, rekkar im rejejjet ñan ankilaṃ. Anij, kōmij bar kaṃṃoolol eok kōn am roñjake am kūr ñan eok, roñjake am jar ñan eok. Men eo eṃṃan in bwe lọjilñim ej jujeltok ñan kōm. Kwōj ba ilo raantak kwōj kōṃṃao ippaṃ. Im Irooj koṃṃool. Jota ke kwaar kōjparok kōm ñan kiiō jibboñ, kwaar oṇaake kōm. Ak jimmarok in rainin, kōmij eñjake aṃ kar bwebwenato ippaṃ. Im men eo eṃṃan in Anij, bwe bwe kōnke kōm jeḷā bwe Anij kōm ar maroñ in itok lutōk mour kein am iṃaan mejaṃ. Ilo ejjab ejjeḷọk tokjān, ak ewōr tokjān. Āinwōt aṃ meḷeḷe bwe kwōj ba ilo naan ko aṃ, ro rej kappukot eok, kwōnaaj kōjeraaṃṃan er. Im Anij, ejejjet bwe kōmin kōṃṃane. Im kōmij kaṃṃoolol jet iien ānbwinnim kab eddodo ko an mour in rej itok kajjioñ in bōbrae kōm. Ak Anij koṃṃool bwe kwō kar bar kōmaroñ kōm bwe kōmin maroñ rujlọk im bōk kuṇaam ilo am itok iṃaan mejaṃ jimmarok. Koṃṃool kōn karijeraṃ eo ekar tōl kōm ilo juon tōl eo eṃṃan im aiboojoj im eñaj im mālo iṃaan mejaṃ. Kōmij jar kōn Sister Jokobed, eḷap in jinem juon ilo Jetōb im kaṃṃoolol eok kōn mour eo an. Kwaar maroñ in kōjerbale āinwōt juon jāpe ñan aelōñ in kiiñ eo aṃ. Juon tool in jerbal eo ejejjet ilo jimmarok in rainin. Kōm ar roñjake unin jar ko, kōm ar bar itok kōn aikuj ko am im ededeḷọk aṃ meet kōm. Anij, kōmij jar ilo tōmak im claim e aolepen men ko kōmwōj kar itok kake ilo jibboñōn rainin. Koṃṃool Anij. Koṃṃool kōn aṃ kar kōnono ñan kōm. Koṃṃool kōn aṃ kar kōṃṃao ippaṃ armej ro aṃ. Kōm pojak bwe kōmin wōnṃaanḷọk wōt im kōṃṃan jabdewōt kōn tokjān iien kein reṃṃan. Koṃṃool Anij. Koṃṃool kōn ro raar bōk kuṇaer ilo jibboñōn rainin kōn unin jar ko, barāinwōt kōn schedule kein reṃṃan ilo jimmarok kein. Koṃṃool kōn karijeraṃ. Kōmij jar kiiō bwe kwōn kōjeraaṃṃan aolep ṃakūtkūt ko am rainin im aolep iaḷ ko kōmij etal ieḷọk kōn kōjparok eo aṃ bwe en libobo ilo mour kein am. Bōtōktōk eo en kalbubu kapijuknen kein am. Anij Jemem ilañ, jen jabdewōt men ko an aelōñ in kiiñ eo an ri-marok, tepil im etao ko an. Kōmij jar bwe ren jab bōk jikier. Ak Anij, meram eo ilo kōm kwaar likūti en romaak im kabbōl aolepen area kein im kona kein kōmij pād ie im mour ñan eok. Jab wōt ilo mour in bwe armej ren loe, ak Anij, ilo am make kalimjeke im eddekḷọk ilo jouj eo aṃ ñan mour kein am. Juon alen kōmij jar kōn doon, family kein rej pād ijin, kaṃṃoolol eok kōn family kein. Family in an Grand Deacon Merik, family in an Jokobed, family in an Angelina, im aolep irooj ro ṃōttam rekar jab maroñ kobatok ilo jibboñōn rainin. Kōmij bar kotak er, jar kōn er. Anij, kwōjeḷā ke elōñ rekōṇaan kobatok ilo iien kein, kōmij bar kajjitōk bwe kwōn kōmaroñ er ilo iien in. Kōmij lewōj aolep ṃakūtkūt kein am Anij Jemem ilañ. Kōjeraaṃṃan jabdewōt men kōm pojak in kōṃṃane. Ilo etan Jisōs, am Irooj im Ri-lọmọọr, eo kōmij kaṃṃoolol kake. Koṃṃool wōt. Amen im amen. Jouj maroñ ke leḷọk bwijin kabbokbok ñan Irooj, ededeḷọk jar eo adeañ ilo jimmarok in rainin. Anij en kōjeraaṃṃan aolep, jej bar kaṃṃoolol kōn juon rujlọk in raan eṃṃan im aiboojoj im etōprak. Bar juon alen, juon kaṃṃoolol ñan secretary in ad, Grand Deacon Merik, kōn schedule kein reṃṃan. Jemaroñ in bar itok im bōk kuṇaad im kōṃṃan ijo eṃṃantata ñan Anij ilo ad ukōt bōk eo ñan e. Juon in ilo jimmarok in rainin. Kaṃṃoolol Sister Jokobed kōn juon tōl eṃṃan, eḷap in jined juon kōn an kar wōnṃaanḷọk wōt im tōl kōj wōj iṃaan mejān Anij kōn tōl eo an Anij ñan e. Āinwōt kaṃṃoolol Angelina kōn an kar jar kōn aikuj ko ad, eo juon ri-akweḷap kōn aikuj ko ad ilo jibboñōn rainin. Im kile baaṃle kein aolep adeañ me rej pād ilo jibboñ in, ro me ṃōttad bwe raar jab maroñ kobatok, jej bar kadeḷọñ er ilo tōroro in kaṃṃoolol in ad. Im ejjeḷọk naan eḷap, men in wōt jọteen in ñe eṃṃan im ankilaan Irooj, jouj ej bar ippān doon im koba ilo ba kaṇe re available ñan adeañ kōṃṃane naaj iien jar in Bible study eo adeañ ilo jọteen in rainin. Ñe bar juon alen, Jokobed, koṃṃool tata, juon tōl eṃṃan. Anij en kōjeraaṃṃan eok, baaṃle ṇe im aolep baaṃle kein adeañ, ri tōl rein adeañ rej tōl kōjeañ ilo iien kein reṃṃan im aolep iien kein me kōjeañ ej koba ippān doon. Ekwe epeḷḷọk ijin ñan kōjeañ Bar juon alen reṇe mejatoto rekar kobatok ilo live in adeañ ilo YouTube. Ikōṇaan lewōj ad naan in kaṃṃoolol koṃ wōj kōn ami kar kobatok ilo mejatoto in, jar in jimmarok eo ededeḷọk ilo jibboñōn in rainin. Good morning, iọkwe in raelep, kab iọkwe in jota im jeraaṃṃan wōt jān kōm wōj ilo eklejia e, ṃōttami juon ilo Yellow Revival Marshallese Full Gospel Church. Anij en kōjeraaṃṃan kōj wōj. Eñe, epeḷḷọk ñan kōjeañ jouj im anemkwōj, kōjeañ kwaḷọk adeañ kaṃṃoolol im kōjeraaṃṃan doon ṃokta jān adeañ ilọk jān mejatoto ṇe. Okay. Bar lewōj mourning ñan aolep. Kaṃṃoolol wōt Anij. Kaṃṃoolol kōn mour in an Sister Jokabed eo ear tōl kōj ilo jimmarok in rainin. Koṃṃool Sister kōn juon tōl eo eṃṃan. Anij en kōjeraaṃṃan eok im kaḷapḷọk tōrerein ko aṃ barāinwōt baaṃle ṇe. Jenaaj keememej wōt baaṃle ṇe ilo jar ko ad. Im kaṃṃoolol ñan Angelina ilo an kar jar kōn men in aikuj ko an būruod wōj kajjojo. Anij en barāinwōt kōjeraaṃṃan eok, baaṃle ṇe, kaḷapḷọk tōrerein ko aṃ. Ioon koṃ kōn aolep aikuj ko aṃ kajjojo. Im jenaaj barāinwōt keememej baaṃle ṇe ilo jar. Kaṃṃoolol ñan rikaki jemed ilo an kar jar kōn rainin im jar kōn baaṃle ko ad wōj kajjojo. Koṃṃool rikaki. Anij en barāinwōt kōjeraaṃṃan eok, baaṃle ṇe. Ioon eok kōn aolep aikuj ko an būruod. Inaaj bar keememej wōt koṃ ilo jar ko am. Im āinwōt lewōj wōt jeraaṃṃan ñan aolep. Im Anij ipped wōj. Koṃṃool. Right, good morning aolep. Kaṃṃoolol Anij bwe ededeḷọk bar juon iien eṃṃan iuṃwin wōt karōk im plan ko an ñan mour kein ad. Ḷadkaki in jemed eo ej mejraake kōj, meje kōj ilo iien kein reṃṃan. Rikaki, koṃṃool kōn juon jar in kōjeraaṃṃan. Anij wōt en jipañ eok im kōjeraaṃṃan baaṃle ṇe amiro kōrā in rikaki. Koṃṃool tata ñan leḷḷap in jined Jokabed kōn juon tōl eo eṃṃan. Eḷaptata ej kab jañin kalukkuun jeḷā wāween laajrak in iien kein, ak kaṃṃoolol Irooj bwe ear jab pād jān an ba eṃṃan ej wōnṃaanḷọk wōt tōl kōj. Ḷap, Anij en jipañ eok, kōjeraaṃṃan eok im ioon eok, aolep aikuj, eddo kaṇ iaam, kwōj jab make iaam kaki. Im koṃṃool ñan secretary in jined eo im ej kōjjeik iien kein, juon schedule eṃṃan. Kōn Deacon Medik, Anij en barāinwōt kōjeraaṃṃan baaṃle ṇe amiro deacon ṇe. Ioon koṃ ilo aolep aikuj. Jeraaṃṃan jān baaṃle ije ilo rainin, Anij en pād ipped wōj kajjojo. Koṃṃool tata aolep. Ikōṇaan kobaḷọk ippān baaṃle kein raar tok kōn aer ilo jeṃḷọkin iien in. Ikōṇaan barāinwōt bar kaṃṃoolol Anij. Kaṃṃoolol rikaki in jemed, rikaki in juon ej jerbal ippān. Kaṃṃoolol kōn juon iien eo jaar bar koba ippān doon im kakajoor doon. Jeḷā ke aolep men rej itok wōt jān Anij im rej etal wōt ñan e. Im kaṃṃoolol kōrā in deacon in jined im baaṃle in an Angelina Marjan. Eḷaptata rikaki, koṃṃool tata. Jeraaṃṃan, lewōj wōt jeraaṃṃan eo an rainin. Koṃṃool tata. Ekwe eṃṃan, koṃij lukkuun eṃṃool. Im bar juon alen, Anij en kōjeraaṃṃan baaṃle kein, koṃ wōj eṃṃool tata. Jeban dāpij doon bwe elōñ ri-jikuuḷ, elōñ ri-jerbal. Im Bar juon alen aolepen raṇe ṃōttadeañ mejatoto, koṃeañ eṃṃool. Jeraaṃṃan ñan baaṃle kaṇe jān kōmeañ aolep ilo eklejia e kōmwōj kar kōṃṃane iien prayer meeting e. Anij ippād wōj ilo rainin. Jeraaṃṃan Anitak family, Jokobed family, im Allison family. Koṃeañ eṃṃool. Jeraaṃṃan. Jeraaṃṃan. Eṃṃan, jenaaj kajjioñ. Iar tōmak jenaaj kajjioñ kappok jikin aer meḷeḷe ke ejjeḷọk waadwa. Eo, jenaaj ioon doon ijeṇ, jenaaj pukot tōre eo jen tōpar waj. Jenaaj jipañ, jenaaj jipañ, jenaaj aujim jipañ. Koṃṃool tata. Ekwe, jeraaṃṃan aolep. Koṃṃool tata, jeraaṃṃan. Jeraaṃṃan. Jeraaṃṃan.